Oras madihita. Hamo kadonga sa haporsiaon. Saunari masuk mahita tu ulaw na hohom payhutihu si taonon itu hatta tidulok gulgata humokop hita jolma pardusa. Alanita pahibul jalata pauduk marohatta payhutihut barita si taonon itu hattai martanyang na hohom mahita satokin di bagasar rohatta be. Amin. Mared di mahita. Natamado biru-biru nang tarbunui majalo hagugo do tamorao do tapistaran do sahala do tamolateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tungisi manuaing porsia di jamita nami jala tangan ni Jehovah tungisi ma naung tumadasa ay si burdo ibana tubu songot tubur dia dopan di bohina jala songot tunas siat tano na mahiyang dang adong hinauli ni rupana manang hamuliaun ay huida hami ibana dang adong rupana ubay si halomohonot ton ibana dileai jala dipasiding jolma do ibana bawa na somal mangay pardangola do sahit ibana pola ditabuni hokala bohina mararupon ibana di baeleana jadi dak pola hurajumi hami ibana tongod doa kasahi tadi usung ibana jalaka pardangolata di porsan alayan gorohata magdok debataro mamicang mamukul doho pasi palibana HP ala ni pangalaw sita ibana tartulang binahin ni hajahatot ta ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum tahilawan. Luhu dohi talilu songo biru-biru ganup masitod dong dalan nabi. Alay hajahaton ni hita sudena dihonahod Jehovah tu ibana. Dipasi palpe ibana. Saya manaon-naod do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradupon jolma si gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna.
Lao siya ladang na manugihon ibana, di soro na sida masa halak, si Simon siya kirene do guarna naro. Tu ibana ma di paporsaton, hau pinosilangi, paihuti Jesus. Manghihuton ibana torop halak ng akaboru-boru na manangisi, jala mga dungi ibana. Jadi di dopako Jesus mana sida nin nama. Hamu akaboru Jerusalem. Unang maaw tatangisi hamu. Dirimu na doho anak komuna ma. Ay naro maakarisugot. Dohonon na madisi. Martua ma akanahol. Akaina nasodung tubuan. Jala nasodung panarusan. Disima pukaw ni halak madok tua kaduluk, tinggangi mahami, do tua kator, hukupi hami. Ay mulo songonon pabahin na sida tuhaw narata, aha matagamon, masa tuhaw nong masak. Alay ditugihod dope dua halak nari parjahat si pamation rabdohot ibana. Asadung saha nasida tu duluk-duluk na margoar partakurahan. Diparsilakkom maibana disi rabdohot aka parjahati. Nasada tu siamunna, nasada nari tu si habbirangna. Jadi didok Yesus semua. Ale amang marpamuati maroham midana sida. Aidang diboto nasida na binahin nasida ini. Laho marbagi ulos na madjopu nasinura manasida. Alay di surat silatus ma sada buah-buah di paloho mai tuhawi oddo hatana. Yesus halak Nasaret Raja ni Yahudi. Jadi torok ma Yahudi na majaha buah-buai. Ay jonok tuhu taido hapa jalan ni Yesus. Jala tarsurak doi di hata Hebir, di hata Rom, do di hata Junani. Dungi di do situa ni akka Yahudi ma tusilatus. Unang surati Raja ni Yahudi. Alay na nidok naiman yan. Ahu do Raja ni Yahudi. Dungi di do silatus ma. Dia do si silatus ma. Nahu surati. Naung sinurat doi.
alay dilea-leay akan na mamulusi ibana. Aka di paeleng-eleng ulu na madok. Ho na mga lohay joroi. Jala na pajong jokos sa dibaga sa tuluari. Palua di rimmolo na tutuho anak ni debata. Mijur mahosian hao pinarsilangi. Sumattusido pangaleay ni akasituan ni malim si boto surat do situan ni bangsoi. Ay di do B yan asing di palua diri na sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur maibana siya na hao pinarsilangi asa porsea hami di ibana naong dihapo si debata atong ima paluhon ibana nuaing molo na lomoro hana ay ninna do anak ni debata duaw. Lasong nido pangaleay ni panamuni narap di parsilakod doho ibana. Ay dada Kristusiho palua madirim na kami atong. Alay dia lusi dongan na ibana dipicang ma din nama. Dang dia beriho HP debata atik perap hona uhup pita uhum na tigor do na tuhita ay tajalo do upani pabahinata alayang guibana dang adong diula na soture laos nin nama o Jesus ingo tau ieduk sahat to tuhara jaumin gabenin na Jesus mamadok ibana. Si tutudo hatak kotuho. Sedario doho rap doho tao di paradeiso. Alay olla ni hosniari rodi pukul tolu holumma sadok tanui. Alay tar di pukul tolu di pangyari Yesus ma suarana diangguk ma. Ale de bataku. Wa satung tadi konom mau. Eli lama sabaktani. Alay ubigi Ninna deba siyan akan na jonjong disi. Nama jauh si Elia do. Jadi dung diboto Yesus naung marujung saluhu na asa jupang natar surati ninna mauas au. Jadi adong madisi isian ni tuak na asom. Jadi dibutungi na sida ma limut tu bagasan tua na asomi. Di paloho ma itu sada tolong laho manurdukon tu pamangan na. Jadi dung di jalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung. Dungi di paudu mauluna pasato tordina. Dungi marsuara na gogo ma Yesus nin nama amang tu baga sa tangammu ma
hupasahat todikku. Jadi dung didoki tosma hosana. Jongjong mahita martangiang di bagasan rohat tadi. Amin. Kudul mahita, umarit di mahita. Maret dehita.
Laos dinasatok kini maribak mahire-hire na di bagas joro siya gijang roditoru. Dungi humuttal matanoi mariga madohot akka batu mamak. Muka makatanoman. Dungi hehe madaging ni torop na badia akan nomodom disi. Gaberuar manasida siyan akatanomani. Jadi dukehe Jesus. Rodo nasida tuhuta na badiai. Pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung diida iddu ni soldadui rabdoho akadonganna na jumaga Jesus. Laloi rodi akan namasai mabiar si tutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata. Jadi sudah natoropi namar luhut mainodur masih topuk adorana marnida namasai laos mula ma. Alaya dong madisi torok boru-boru nama nata maddaw-daw. Ima akanang mangihut tu Jesus ya Galilea pature-turehon ibana. Alatongon ari parhobasan ni pesta na balga. Naing maunang dihaw pinorsilang akabakke dari sabbati. Alani di pangido akajahudi matusilatus. Asa disuruh na mga rosak hay-hay na sida jala di pahijur. Gebero maka soldadui di rosak ma hay-hay ni na parjuli. So ni dodongan na naratar silang do Jesus. Alay dung saha na sida tu Jesus di idama naung sanga mate ibana. Gebedang di rosak be hay na. Alay ditulakon sa dasyan akasul daduima mudi-mudina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aik. Namar nida saido nama katidakoning. Jelas itong do na hinatidakon nai. Ibana do uboto sitong ni nanido nai. Asa anggia dohot tamu persea. Ay nama saduing. Asa jupang natar surati nama dok. Dang jadi ponggolon holi-holina. Duk salpui dipangido si Joseph na siyan Arimatea ma tusilatus. Paijuron na bakke ni Jesus. Sisiyan ni Jesus do ibana. Alay marsibuni do alani biarna mida akka Jahudi. Jadi diului silatus mai dungi Roma ibana di paijur ma bakkena. Alay Roma nang si Nicodemus ima nang Roma nopo Jesus bongi-bongin na julo. Dibuam mamir namar saor aloe arga 100 hati. Dungi dibuat nasida ma bakke ni Jesus. Dibaluti ma tu dagangan rap dohot na hutsusi. Mangihuton adat pananomon ni Jahudi.
Alaya dong ma mardonok kon hapa jalan nai seda porlak. Jala di bagasa porlaki adong seda tanoman nai baru nasodung hapeahan ni manangisi dope. Asa tu si nama di piakon na sida Jesus. Siala ari parhobasan ni Yahudi. Ay jonok do tanomani. Marede hita cong-cong mahita. Mahita madok tangyang hatopatay. Ali ama namin na di bono agitsang. Say pinarbadia magwar mo. Say ro maharajo mo. Say sao malomo ni roham di bono atongon song na di bono agitsang. Leho matuhami sa daron hangulua siya pari. Si samadusa nami songo panisa nami. Didusa ni donga na mardusa tuhami. Unak kami tugyo tu pangcunan. Palua mahami siya pangago. Ayuho na po na harachaw. Do taguguon. Ro di hasangapon sa liling-ililinga. Amen. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Rasma di akamanya. Ya. Taingok ma hari Minggu subuh buah-buah ijuk rohita akamanginang masuk pukul 4 manugut. So ni ma buah-buah tuhita.